branitelja naslova, gospodina koji je prošle godine suvereno uzeo naslov, ali iskustva i slema su nam pokazala da je obrana nešto sasvim drugo. Mislim da nam se nijedne godine nije desilo da pobjednik obrani, neću coprati, možda ova godina bude prvi puta, već sve ga imali prilike čuti i vidjeti ispod pozornice, a sad će se popet na nju i nastupiti nam Hrvoje Mimica ili ti MC Deda. Ti si doveo navijače. Sami ste došli. Ova pjesma. Živci. Pjesma se zove Taj dan, jer nije svaki isti dan u životu, nema isti značaj, jel? Taj dan. Išao sam tamo opet gdje sam bio jučer. Ako skušim da se čujem, odmah se presvučem. Ako skušim da se nečka, odmah je odvučen. Gajba je prozračena, trosjed je razvučen. Uzmi ovu bocu vina, taksi je naručen. Taksi putena i fina, do nogu sam potučen. Bacim se na krevet, onako još obučen. Kad je krevet širok, prostor malo skučen. Dodaj taj papirić, loto je izvučen. Dobio sam jackpot, al mi nije još uručen. Nemoj samo stajat tamo, dođi da te svučem. Izgleda mi kao da sam s tobom već zaručen. Ovaj vlak bi mogao krenut, sam da ručicu povučem. Najbolje se putuje kad ostaneš kod kuće. Krenula je stara igra još od prapočetka. Tu se piše nova knjiga još od prvog retka. Titraju mi živci od glavića pa do herca. Mala soba puna sreće i zavukomerca. Trese mi se cijelo tijelo, koljeno mi kleca. Zadnja na pameti su mi tada bila djeca. I okej da nisam skužio vrhunsku glumicu. A kak se nisam sjetio da moram staviti gumicu. Ja sam bio frajer, ona je bila dama. Ja sam vodio igru, a podmetnula se sama. Rekla je, i nek ti se zadnji stih rimuje sa mama.